So we've been invited to many functions, birthdays, communions, baptisms. So we decided instead of giving the children some toys, why not we give them Bibles with pictures? So we are here at Raymond's shop again. Babe, हेचोय कुमण्या वात तुगे फ्रेंड ते सेंटरा सोदता न्हू कुमण्या वात. This is so pretty. पूण ते वात सोदनासलो रे, ते ते इस्तीद सोदताले आपणा चेडवा लागोन. Raymond, this candle is so beautiful. Do you all even sell dresses for children? We do have different sizes of dresses, communion dresses, which is on the first floor. Can I go upstairs and have a Yes, look? Sure. Thank you so much. The dresses are so beautiful. Raymond, if my friend wants dresses with the sleeves and alteration to be done for her daughter, We do do you all do free it? Of cost. Yeah. Okay. Babe, तेंको सुटूय आहाय मुगो, मगे सायज आहा तुकडे? तुगे सायज ना बाबा. वय, थिंगा लॉस काडणार तूं भुरग्यांगेर ती. ओ यो सकल यो, या आमी घरा. तुमगे भुरग्यांगे कुमन्यांव आहा जाल्यार कुमन्यांवा लागताय त्यो सगल्यो वस्तू, जावं तो सेंटर पीस, क्रावन, चेडवांगेली वेल, तकले घालपाक क्रावन, डिफरंट टायप ऑफ वात्यो, कुमन्यांवा भुरग्यांक हाती दिवपा बायबल आनी रोजराकोत, फेवर्स, ड्रेसीस, सूट, ग्लव्स, सगळे ह्या शॉपाचे अवेलेबल आहा. The one stop shop for your child's first holy communion. र तुगे चेडवाक कुमण्या लागून सगळें सामान मेळ म्हाका. Meet me at Hounslow West Point. तेणें आपणा फ्रेंडा ऑलरेडी आपयलें कुमन्यांव सामान घेवपाक. तुमी तुमगे भुरग्यांक कुमन्यांव सामान हिंगासो घेयाय फ्रॉम आयसीजी ट्रेडर्स.